Assalamualaikum warahmatullah. Sore ini Ucang kedatangan orang punya nama nih. Dari Pengasinan. Pengasinan ya? Arko. Oh, Arko. Arko. Yang ada kampung namanya Duren Seribu. Ya pokoknya ini orang punya nama dah. Kalau saya biasa manggilnya Baba Bonyos. Dan kalau orang yang punya nama, orang yang punya jabatan, punya nama. Nah, kalau abang kagak punya nama, saya manggilnya apa? Heh, Benar, benar, benar. Benar, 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 benar. Heh, lu mau kemana? Abang senang pipa? Seneng? Iya, Lu ada? Ada tuh. Ya kan lu ketemu ada gitu. Kalau mau ada tuh. Maksudnya pipa rokok? Pipa ledeng. Bujung, buset. Kan enak panjang. Lu kita gua Bang Bir. Ah, Bang Wir apa? Itu yang tukang sedot. Bang Wir. Bang Wir, ya udah gak? Ya iya, tau gua makan hidup duluan gua. Iya. Ya, jadi bahasa-bahasa Melayu bener mah baru sekarang kan anak-anak sekarang. Melayu moncer. Iya. Itu kopi aromanya mantap banget. Pokoknya kalau minum kopi harus begini. Oh, jadi nikmat. Enggak yang panas. Kirain lama habisnya. Bibirnya nggak ada yang makan. Nah, ini mah bentar lagi nih. Tuh, Bentar lagi dibawa pulang. 2 tahun lah. Benar kata orang tua zaman dulu ya. Kalau kita rajin jeblak-jeblak mah. Ya, waktu itu masih kecil bener pun ya. Waktu itu ya. Waktu lo baru tamat SMA. Iya, apalagi baru lahir. Iya. Lo tumbuh. Jadi ini kunduren. Jadi gini, ini kedatangan Bang Bonyo. Dia tahu nih sejarah perkembangan, masya Allah sejarah perkembangan. Jadi tahu sejarahnya pohon duren di belakang. Dari kecil-kecil baru belajar setahun 2 tahun. Ini kalau nggak salah udah tahun ketiga. Dan alhamdulillah duren montong ini berkah nih. Kalau dimakan bijinya kecil, oh, dagingnya tebel gitu. Ini ciri khas daripada duren montong. Ini pas tarik ke belakang nih, Bang Bonyo beruntung. Jadi kambing gua mah. Kejatuhan duren. Emang? Kalau gopeng ya tuh. Maksudnya durennya jatuh gitu. Iya. Datang gitu, durennya jatuh, tapi kejatuhan. Sebetulnya lo pengen lihat usaha lo kambing. Ya emang dasar milik anak soleh. Lu juga orang soleh. Kenapa dia pakai jatuh itu ada kurang? Kan udah nggak bisa pegangan. Kalau masih Jakarta kuat pegangan, dia pegangan tidur. Entar-entaran aja. Subhanallah, ini kalau ada si montok. Siapa? Iya, makin tegesin. Yang hurufnya anu.